Сябры, зусім скора на маім канале аб свяце ў Гродне, аб цудоўным свяце, пра традыцыі Вялікадня на Гродзеншчыне. Чакайце!